International Day of Older Pension mannairokno Damchara RD Block o tini tangsalo gamsa, genji tei durai bakmani panda songchajakha ADC haphangni bwkhaktwi. O pandao thangwi manjagwikha LOP Animesh Debbarma, tongkha EM Doli Reang, EM Bhaboranjan Reangno khobwi ADC haphangni juda juda adongrok. O pandao kok narwkphuru LOP Animesh Debbarma sakha, umor chakra bura burichwk borok signature riwi manya, yasiti baino borokno jesa jagao borokni manthai rijakna ongthun. O kok bwskangni Bidhan Sabhao tisanai, tamoni hinkhe umor chakra borokrok sakno se naikolnani borok chukya, bahai khe soi signature khlainai. State ni government ni bwkhaktwi bura burichwkrokno twi teibo kaham khe uansukna wngthun, borokno ri chum kaham khe rwna wngthun hasteni haphang, aboni bagwi bo tini pandao kok narwkha. Nondolal Reang Nondu hwnkhe siniwai. Ni ano phone khai sao, "Sir, nini bagwi twi bahai ready khlai tonikha." Ang sakha, "Nondu, un bahan chana nangya. Damchara thangwi Damchara ni borok chehara nukhaino ang khakchango." Norok bwswk kosto. Chwng norok bagwi se politics khlaio. Norokno sochai tisanani bagwi chini arirok bai, sotrurok bai dadak sidak bwchalaiwi chwng borok bai mukabela khainani bagwi se chwng rajniti khaio. Ani borokno ta thoke tong, ani borokno twi nwngnani theke porjonto bonchito ang siwai je Damsora bazaro phaiwi swtwinani jaga maya bwrwirok tini a position o chwng ma tongo. Moni bagwi chwng sao choba ma khainai ebong Damsorani ani khajani takhuk tei bukhuk chongno ang hambai yapharo. Koyek din age norok thansani phanno norok phunukha, chwng dabi ma khai. Jodio tini sorkari moncho bwchawi CDPO, PO saheb chongrok unara rajniti koren na, kintu ami Bharotborsher sorkarke bolte chaibo, Tripurar sorkarke ami bolbo, CDPO office থাকতো না যদি রাজনীতি না থাকতো। আমরা সবাই রাজনীতি থেকে আমাদের জন্ম। Baksa sao, sorkari program o onusthano bwchai rajniti ni kok ta sadi. আমি তো মনুষ্যত্বের নীতির কথা বলছি। মানুষ জল খাবে না, মানুষ পেনশন পাবে না, a burarok, bwrwichwkrok signature miliya, bini bagwi se pension maya. Abo kau de? Aboni bagwi chwng dabi ma tisanai, awaj ma tisanai. Tang sanai Bidhan Sabha o bura bwrwichwkrok signature ya, yasima tip kaisa rwkheno bong pension na nangan hai the. Abo dabi chwng ma khlainai. Ani khorok bwswk Tiprarok bumung swi mannai tong? Ha? Khebeng Rai Reang bumung swi di sao mannai. Ha? Bhaboranjan Reang bo bumung swi mano hai the. Bole sikkito, Shillong jora thangwi bo porwi phaikha hai the. Kintu ani Damchora, Kherachora tongnai ani Tiprarok khorok bwswk norok bumung swi mannai tong? Bini bagwi kha dukho wngwi. Norok senior citizen rok sudu pension ya, ang khe hwno, proitek bura bwrwichwkni bagwi 1 mas bini bwswk mai chanani mairung nang, kaham refined chal, poribar adorsho chal, amtwi mairung packet se bong nogo tunwi phaina nango hai. Rang bai paimanya manwi bo tongo hai. Omo bura bwrwichwkrokno chwng dam rinani bagwi, morjada rinani bagwi chwng khorang ma tisanai. Kwbang kok ang saglak, ang khub hamjakha oro. Tamo camp ni borok, Bru resettlement, Kaskau camp ni chini bukhuk khoroksa oro chwla sajagwi bo mwsakha, kintu khosai kisa rinani nangmani hai khe. Chwla khachukliya bo hai. Tobe bo ek number dance hai. Tei kaisa norokno tini moncho o sanani muchungo. Ayang Mizoram theke, Mizoram theke hawa hamya Tripura phaio. AIDS rug theke sabdan hai. AIDS rug wngwi kwbangma chini borok rok agi Tripura o AIDS kwrwi hai. Omo chwng khwnao agi.